see laadidaadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad, aga kõigist keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim ise ennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde, siis põletana tegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen. Mis seal on? Häälest ära. Keegi on koobi olnud, aga pole. Kurbade kontoris oleme. Pigem on kuradi halvad ajad reist. On aasta lõpuni kõik kinni. On ju? Jah. Väga tillis. Väga hull, no. Saade käib vist. No. Nii, tahetud mees, jah. Väga hull. Millal käima läheb? Käib juba. Ma loodan, et tammu, ma loodan, tammu käib juba. Ma kuradi sättisin sõnu. Hakata või? Tere tulemast meie tagasiõrgikus saatesse. Jõu. Külas on vist selle generatsiooni 5 miinust. Triibu vasta. Teil nii nimed on salased või? Vist, jah. Okei, okay, meil mingid on, aga... Sarnased on, ma võin vihjeks öelda. Me on iga kuu mingid uued rappere nimed. Mul on Martin Kiislaak. Jah. See on väga hea nimi. Ja super nimi. Väga hea nimi. Mul on Jaagup Parmesan. Näed ongi, vaat toidu teema. Toidu nimed, kandub edasi. Toitan, jah. Koed seda mõtlesin? Jah. Mis jõudnud? Doktor Peppo see. Doktor Pepperi Zero Sugar. Mul oli kuna vildik on, mis lõhnes sama või. Putti ka vaatate ja äkki. Mina ikka vaatan, jah. Mida sa vaatad, mis mänge? No Champions League vaatan nüüd kõige rohkem ja Eesti Premi ka suht tihti. Tavai, on sul oma lemmik meeskond? Nõmme United kindlalt. Nõmme United, jah? Jah. Me oleme vastasleerimehed. Mis see on harju? Nõmme kalli, jah, ma mõistan. Palju õnne siis selle esiliiga puhul. Meil oli just endal Nõmme kaljuga mäng ka, saime vist 9-0 tuppa. 9-0 või? Seda on ikka palju tegelt. Ei muidugi, Pipneris läksime kokku. Aga Levadia on ka hea tiim, seal ise mängisin noorena suht pika teekonna. Siiamaani ei ole nagu valet vastu tulnud õnneks. Võistan, jah. Võitaks ikka piiri peal seda asja. Kõik teed kõik on valet vastu. Ma mingi päev oli natukene siin ülemeelik. Oli siuke... No, üsna arv olen ajal siis sattusin olema Tondi Selveris. Ja siis mingi jõmmu oli seal. Ma selle Flora trennist tulnud just mingi särgiga. No reaalselt mingi nii pikk. Siis onu Eino Koffer seal päev. Kõik teed viivad Rooma, fuck jah, see Flora. Ja siis tait oli jumala hämmingust. Vana, aga mis sa teed, et see toiks. Ja sa ei aru, et sa oled kuulus inimene? Ei, ma ikkagi nagu ma olen aru saanud sellest, et ma olen kuradi kuulus inimene vist. Tätt ka see ju. Tätt vist nagu sai ka aru, jah. Pain playlistist Claude Maan. Vana tätt oli üldse. Mingi U12 või midagi sellist. Nüüd tätt, noh. Väike poiss, jah. Eemats ära ka. Ei, ta oli nagu segaduses, rohkem ta nagu ei ehmatanud minust, ta ei saanud aru, et mis, nagu, kas maailm peaks olema selline, kus ma saan lihtsalt Tondi Serverist sõimata seda, sest ma kannan mingit särgi. Never meet your hero. Ma tegin naljaga tegelikult, ma ei olnud pahane. Et see karjuta peale nagu? Aga ma olin reaalselt hämmingus, ma käisin, ostsin kebaabi avrikust ühe pita kebaabi, mitte kunagi enam, saad aru pita kebaab, ma 9.90. Oota, kus kohas? Tondi Selveris. Kebaabi kaugelikus. Ei olnud nagu kõige parem kebaab, võin öelda. Päris liha või? Sealiha. Ilmselt oli päris liha, jah. Mis teie arust, kus saab kõige paremat kebaabi Tallinnas? Teagi reist. Pead ikkagi minema lennuki peale ja sõitma kogu mujale. Väga ei saa, jah. No Brööder on üsna normaalne koht Eestis. Kuule, hakkame mängima nüüd selle jutu peale. Kas meil on teada ka, mida me... See ikka käis kiirelt. Mida me mängima, jah? Koffer on suur Brööderi fänn. Ei ole sest haibist aru saanud, jah. Aga ma olen avatud, selles mõttes ma ükspäev nägin mingit... Mulle jõudis feedi kuidagi Brööderi sisu ja siis Pita nägi nagu teelt
suhteliselt okei välja, aga... Viimati sa ütlesid, et sa annad võimaluse neile. Ma võin anda ühe võimaluse veel, aga see peab olema nende kulul. Te kindlasti vaatate seda saadet. Kindlasti olete seda saate suured fännid, et pange. Kuule, aga tellime järgmises saates Brööderit. Tavai, tellime järgmises saates Brööderit, mingi veel helistab mulle. Shormat ka. Võtta vastu kindlasti. Allo. Jou. Selline see saade meil on. Ei, ma väga vaha sõrmise. Kuule, ma helistan tagasi sulle, ma teen saadet praegu. Nii. Tavai. Meil on siin rahvusvaheline paus, on ja... Võtta esmaspäevaseid mänge. Ei, teisipäevast. Meil on nii pidi ju. Meil on ja, ja. Me siin filmime kõvasti. Kas nende peale saab üldse panustada ka? Nii. Teisipäeval on meil Ungari ja Saksamaa. On Ungari siin olemas või? Ma pigem arvan, et on. Ungari ja Saksamaa on olemas või? Siis Wales ja Iceland. Ungari ja Saksamaa, davai. Davai. Wales ja Iceland olemas. Ei ole seda. Esmaspäeval on ka mingi tead mängud. Esmaspäeval selle Peetrisse, ma ei tea, kas me esmaspäevast... Samas võime ju võtta või vaata, ei ole või on... See on suht vaatist ei ole, jah? Horvaatia, Portugal on suht, jah. Horvaatia, Portugal on väga korralik ja ka Šveits ja Hispaania on päris okei. Šveits, Hispaania. Espanjol. Ma arvan, et see on ka olemas. Olemas, jah. Noh, aga siis kohver teeb või teagi. Peitsi pole siin. Kumma vastu. Taata ja saa. Ma võin teha, jah. Mis meil jäi siis? Horvaatia ja... Horvaatia ja Portugal. Kumb sa olla tahad? Vahet pole. Peasid Hispaania ole. Tänis huvitavad. Anna mehele Brööder kätte ja või Hispaaniast. Oota, aga FIFA-t ka mängite? Ma mängin. Ma olen ka... Ma viimasele pole mänginud, aga ma... Mingi mäletavana ma olin. 12. Ma sain 10-12 aemikus, ma sain enda esimese FIFA. Ja siis ma... Tavai. See äkki minu oma vastu. Panin hääleta peale enda omast arust. Suht hääleta peale nüüd. Üldse häält ei tee praegu. Pane see sinine vorm. Arvad? Jaa, siis vähemalt midagi mõistab. Okay. Võid vastu võtta, aga siin vahet ei ole. Vahetame kas midagi või läheb toorelt? Toorelt. Usaldame treenerid. Osadame mängu. Oota, sina oled FIFA-t mänginud nagu normilt, jah? Jah. Võid öelda, ei, no, sest suts mingi... Hea mängijaga. Ei, ütleks nii. No, mu sõbrad minust jagu ei saa, see on kindel, aga... No, mis niimoodi FIFA 23, muidu mängis nagu iga päev põhimõtteliselt, aga FIFA 23 põhimõtteliselt lõpetasin ära. Nüüd ma, ei ole kaks aastat vähemalt üldse nagu väga mänginud. Tavai. Mis FIFA seelt see on mingi... See on see kõige uuem ikkagi. 25 või? 20... Ma ei teagi. Kus nad arvestavad seda? 20... 25 on, jah. Nad võtavad ette. Nad võtavad ette mingil põhjusel. Aga see on mul, jah. Seda mängin esimest korda isegi just. Ja. Sina ei... Mis sulle ei? Mul oli see, et ma ise pelasin nagu suhtel maasest igapäev ikka. Tatatat! 3-4 mängu ära. Ma korras. Ja siis ma mingist hetkest ei viitsinud nagu konsooliga enam, ma ei tea, mängud olid nii kallid, ei viitsinud asjad, et no, võtta kui võit. Aga vanast oli küll ikka kohe, kui juht tuli, siis kui oli mingi kohvi palju hinda, siis sai 6 ostatud. No eks ta selline aasta maks ei ole selle EA FC iga aasta ostmine. Et võiski olla ju nagu aastamakse, mida sa nagu eradi seda mängu ikka müüd. Mõnest võiks üldse olla mingi pikem, et sa, kui sa juba tead jaos ette, et sa nagu kõned iga aasta ostad uue selle. Sa siis... tahad uusi vendi saada ju, kui sa mängid seda mängu. Ei, no ma mõtlengi, et osta lihtsalt juba nagu see mingi, ma ei tea, siit mingi 5 aasta pakett ette. Sa nagu sul kogu aeg saad uue. Oot, kes üldse, kes on? Ma olen Horvaatia. Penal! Sina oled Horvaatia. Ma olen Horvaatis käinud juba koos käisime. Me oleme koos käinud, jah. Ma olen Portugalis käinud sest suht. Ma olen ka Rootsis käinud kaks korda. Aga Portugalis? Ma olen mingi Portugal, viis korda. Portugal mulle väga meeldib. Ja tegelikult on Rootsi ka äge. Keeruline on, ma saan aru. Ma olen kuulnud Rootsi kohta mingit juttu, et seal kohalikule mestale ei meeldi, kui need võõrad mehed Rootsi naisi sõbivad. No, pui.
pidi mingi asja. Oota, kas siin, mis pigem mitte roppusi välja lasta suust? Siin saates või? Jah. Ei, siin ikka võib, jah. Ma olen kuulnud, et Jõgeval on sama teema, mis Horvaatias. Troppenud ei tohi. Ei, et nagu kohalikele ei meeldi, kui... Sa ei tohi oma tšikke rebida. Vaat, see võiks olla mingisugune kõredi mälumängu küsimus, no, mis on Horvaatial ja Jõgeval sagast. Mitmend Eesti alla Jõgeva läheb? Jõgeval täitsa asjalik tegelikult. Oleneb, kes... Rong käib ja kõredi. Tegelikult on ühendud head, ju. Vali ise, kas sa oled Tamsalus või Jõgeval. Tunniga oled pealinnas ja tegelikult on normaalne. No. Sa oled rongis tööd teha. On normaalne. No üks lemmikud linnas ja see ma arvan Kohtla-Järve. Kohtla-Järve või? Jaa. See on imelik koht. Teisime kunagi Alka tiimiga seal mängimas ja siis panime korralikult koti pähe neid kohalikule tiimile. Ja siis pärast läksime tiimiga seal poodi ka. Ja siis tuli üks vastastest, lihtsalt väike poiss tuli oma emaga koos. Ja hakkas lihtsalt vene keeles ladu meile niimoodi sitta all. Terve tiimiga olime ja üks väike poiss oma emaga lihtsalt tõi vastastest. See mäng oli nagu ära olnud juba. Ja me peale mängu ja läksime, töötmes enne juba. Läksime tiimiga poodi. See on ju see vende, vaata. Oota, aga sõimas siis nagu? Kõige roppemad venekeelsed sõnad tulid suust ikka välja, mida ma oskasin nagu kokku. Nagu asja, ema siis kõrval? No ema pani ikka juurde. Kiitis tarka. Ema pani veel hullemaid sõnu, ma arvan. Poiss ei osanud isegi nii palju veel roppendada. Ma ei tea, ma olin mingi kolme. Nii väike poiss oli. No ma olin viiedest aastased. Poiss oli lõlekas kaasa. Ja meid oli mingi... Vaevu rääkida oskus meil see. Meid oli mingi 15 tükki ja siis... Aga ta sai tuppa siis nagu või... Ja sai tuppa normaalselt mingi... Ma ei tea, mis sai 14-0. Ja siis pärast ikka normaalselt oli... See ajab roppendama küll tegelikult. Muidugi. Ema ajab roppendama. Ema oli korralikult õpetunud, tal on nüüd sõnama. Oota, aga miks su see jalgpalluri karjäär katki jäi siis? Ma olen nii sitteltas. Trigu vastad oli. Oota, mis sa ütlesid? Sitt olen jalg. Sitt oled jah? Ei, no ma ei tea, ma ei oosta väga jaksa enam. Ma teen mingi kolm sporti ja siis on selle asjaga läbi ka. Kolm on siis okay. Piisab rinnakkaaks. Seda, no ma mängin see kolmandat liigat, aga no mulle ei meeldi, kui mingi edasi-tagasi vahetusi väga ei saa teha, siis... ma ei ole mingi suure platsi enda. No, professionaalse nagu jalgpalluri jutus ei ole selles. Lilleküla puuris rohkem. Lilleküla puuris põhimõtteliselt ma kasvasin üles. Seal mind kutsuti kuradi Lilleküla Kevin De Bruyneks. Kutsuti, nii midagi. Enam ei kutsuta. Okei, okei. Mis asja, kuidas sinna? Ei. Aga kumb teist parem on? Mina. Ma arvan, et ta on parem. Väga hea. Ta on rohkem mänginud kindlasti. Väga hea. Ma olen praegu õnnelik, et ma ei mängi siin. Selles mängus ei ole. Ma lasen suht, kui reidi vana rasa olnud. Vana rasa? Vaad, sa rääksid, et sa 10 aastat hakkas mängima. Jah. Ei, ma mängisin. See on hea rasa, vaad, see on nagu... Aga mul on alati see, et mul on nagu kõradi... Elu põhitõed tulevad siis vaata. Jah. Yeah. Kümnesed. Kuidas voodisse pissid, jah? Kümneselt, jah? Siis sa pigem hakkad aru saama, kuidas mitte pissid, jah? Ma mäletan, ma alustasin ide FIFA mängimist üldsegi PSP peal. PSP on see väike kuni ja... Jah, see, mis väga popp enam ei ole. No vist otseselt ei tehta enam juurde, aga kuskult osta.es, kus marketplace'is saad endale. Võibolla see on mingi ineose vend on, vaata, et... Ostan selle liini ära, et ma ise tegema. See ise käisin mingi kuu aega tagasi seal kõrvati komissioni poes Mustamäel on see. Corner glitch ka. Seal oli jumala normaalne, said kõrvati kõike. No. Mingi esimesed need mingi Maci said ja Nintendo ja PSP-d ja nagu... Kõik tulevad kastist välja, lihtsalt vabatahtlikult. Kõik on seal nagu mingi kõrvati roosa kõrvati PSP ja mingi kõike saab. No. Kui mis poots on selline? Komissioni pood on. Ja ongi nimi ongi komissioni pood. Oot, anna see kõla oma otsimes. Komissioni pood. Pood peal. Võtan muidugi peal. Mis? Telefoni. Kaamera hakkab või? Ei, ego tuleb peale, muidu ma pean veits vähem. Okei. Esimest 15 minti oleme praak saadet teinud. üks mikker liiga vähe. Üks mikker puudu, üks pult puudu. Ja ikka peks on normaalt sisse. Ah, näed, see.
Kadaka D56. Kadaka D56 või? Jaa. Kas see on see kuradi vana notepood või? Ei, see on mingi nagu reaalselt kasutatud elektroonika poodi, kus sinna ei olnud. Siin on nagu julmalt palju asju. Siin on nagu mingi, seal on türa elektroonika pood, ratta pood on sinna ühte juba ehitatud, seal on kõik. Vata Hellraiser. Ma pole kuulnudki sellisest poest, noh. Vaata, mis siin kõik müüakse, noh. Turvahällid ja kuradi jalgrattad ja sitaks. Ära jumala eest kinni panema. Normaalne promo või? Jumala eest kinni. Kegi Julia on piita teinud. Ja kus üles 779 reviewd ja hinne on 4,75, nii et tegelikult on päris aus pood nagu. Mm-hmm. Inimest pigem on rahul. Ei no, see on otseses mõttes see kõike. Tai. Aga ma ei saanud seda, tähendab ühte asja saanud, mis ma läksin otsima. Tobi, jah. Elektroonilist maitsega Tobi. Jaa, ja ma tassin kuraid ühte juhet otsin. Läksin nagu ekstra juhet otsima sinna poodi. Väga vana juhet, skatti tehtsin. Skatti ja ertsa aade. See on täpselt mingi selline asi, jah. Mis mul täna kuradi päevakavas on? Peaksid poest läbi käima. Mis pigem ei saa kõike just. Esvika, no must miljon elektri asja. Ma mõtlesin, et sa saab mingi kommi raha, eest saab selle kuradi... Juhtme kätte, jah. Mul on vaja kuradi see Maci ühendada selle monitoriga ära. Mul kuradi see... HDMI-d ei ole sulle? On küll vist. Ei, on küll, jah. Seda sa käid kõtsimas selle. Macid on ju kõik augud, on USB see. No seda on vaja seda kuradi ühendajat, noh. See on seda vahe jublakat vaja. Jah, seda seal ei olnud midagi, seal on juhtme vast. Sellega oli kehva. Okei. Muidu kõik muud asjad on olemas. Kõik tapu on, jah. Tai. Või ei jää, kolme panna indeks. Tugev kolm. Mult kogu kinn. Aga meie oli normaalne. Väga jutukas siin. Minge Nõmme sõõriku kohvikusse, seal on üks mutt on päris kiht. Millis sõõrikus? Nõmmes seal, Nõmmegi vaavist üle teelt. Seal on üks täitsa musju. Nõmme kebab on ka huvitav koht, jah. Kolm käisin veel siin mingi vahe. Mul oli see nagu mälestus oli hullem, kui ta tegelikult on. No ta on, noh, ta ei ole ikkagi nagu kebab selle traditsioonilises mõistes. Ei, kuule, ta on ikka varvd otsas. Tegemist on nagu, aga küsisid seda kuradi sala asja või, mida menüüs ei ole. Mis sala asja? On küll, sellest ei saa rääkida. Olete käinud Nõmme kebabis või? Ei! Nõmmega, kus on see? Nõmme ristmikul, seal kuradi põhiristmik turu üles vaata. Putsi, siis ei küpsata võibolla. Kolm üle. Ma peaks teha. Ma olen Iiu grille. Jaa, Iiu grillide. See ei ole Iiu grille, jah. Olgi kolm ikka üle. Ära ei võetnud õige. Iiga üks mitte. Mis sa räägid, jah? Kuule, kuidas ma saan selle teampressi peale panna siin? Panime handi. Vajuta alla ja vajuta vasakule. Pisi kaitsis rohkem. Alla ja vasakule, noh. Counter attack, jah. Putsi, siin on midagi muud, et ma ei tea. Pressing, tavai, sõidame. Aga siin on uued süsteemid, jah. Ühesõnaga Nõmme kebab, selline koht. Ja seal on, menüü on suht lühike, ainu. Aga seal on üks asi, mida menüüs ei ole. Aga kes teavad, need teavad. Ja sa saad küsida seda. Kuidas sa küsid seda? Ma ei tea, kas nagu tasub siin terve Eesti rahva ees seda öelda. Üks salajane. Tegelikult suht suva vist, ma arvan, paat on selle asja nimi. Ja siis on niimoodi, et sa saad nagu... Tegelikult ma ei ole seda ise tellinud, Orv rääkis mulle seda, ma ei tea, kui ta valetas. Ühesõnaga, paat on selle asja nimi ja siis saad nagu... Saia päts. Mis on kebaabi täis. Kui praegu seda nagu välja ütled, siis tundub selline veits naljakas jut. Kunagi oli... Hiiumaal, Kärdlas. Oli seal Pritsumaja torni teisel pool. See oli ka mingi imelik. See oli ka mingi jõhker, mingi... Tea küll, noh! See sai ka, noh, mingit sarnast toodet, et nagu kai sai oli tühjaks tehtud ja kotletti täis topitud. Aga see koht on väga kaua ei kestnud seal minu mõelest. Ei, see oli kestis, see oli ikka lege koht, aga seal vist nad kolisid ära või mingi sükku pull oli. Kugu neil kolida sealt pealinast, Iiuma pealinast. Vaata, Iiumal ei ole näiteks kutsehariduskeskust, on ju. Äkki tuli korona peale. Oi. Teate, et korona ajal paljud restoranid läks pankrotti, jah? Oi, no, oli, et siis täits olemas, jah. Tegelikult ei olnud üldse vaja maske kanda, jah. Meil on see...
räägib selle loo või see, mis me tegime kuradi uus aastal või? No meil oli, jah. Korona, tegime korona kuradi haigete peo. Kõite selle see vaakine peole? Ei, muide rekkisime siis... Tegelikult korona. Aa, ma olen kuulnud sellest peost. Rekkisime kuradi triibuka mingid sonu asju ja siis me tegime niimoodi, et... Põhimõtteliselt korona ajal meil algaski see asi, me olime kuradi kolmekesi, olime muugal ja brain rottisime ja midagi teha ei olnud ja siis... Põhimõtteliselt olimegi kolmekesi Frederik või... Frederik, mis sa vahetan. Kolmanda Kristofferi. Frederik Sibul, no. siis... Oi! Hopsti. Kuule, mul on täitsa ikka appu. On, jah. Manameistel on näiteks koht kätte siin praegu. On, jah. Ma usun, et mul jutub sama. Kes siin... Aga see ongi märgiline võibolla. See on väga märgiline saada, nii, et poisid teie aeg on läbi. Poisid. Kes siin kõige uhkema skooriga lahkunud on? See maailmameister. Jah. Meeg on. Mingi Eesti meister käis siin, kes on ühtlasi ka... FIFA Eesti meister või? FIFA Eesti meister, jah, kes on ühtlasi ka siis Tammeka... Vist oli äkki noortel treener või millegi selt. Ma ei tea, põldus nüüd loputas mingi 14... 12 vist oli. 12-0 või? Või said ühe või? Ei null. Ei null, ei. Mida? Mis puhuda? Ma nägin selle mängu ära ja läksin veits teissuguse strateegiaga ka peale. Esiteks ma mängisin Cityga ja ma ei tea, mis tal oli mingisugune... Suva Põrmast, mis ja pigem kaitsest lähtuma. Mm. Ja... Kõra, kus sa teil vets on siin? Polegi. Pole saad. Sa oled esimene vend, kes tahab minna saada, kes siin on käinud ja sa saada on... Sud tulid täis on sul see kõrredi. Ei, ma tean. Sa tulid juba täis paagiga tulid siia. No ma tulin, mõtlesin, et pohkas lendid peale, aga siis mingi jätkab ära. Nüüd me enam mingi pikem põksim. Mis sundi ei taha? Sõin kodus olid. Mul on ka nagu lappu, mul on... Mul on naisega veidile. No nii, teeme siis meie ka mingi mängu või? Päriselt ei lõved sõida. No mine käi ära siis. Ei, no mine käi ära, kuskil seal pole. Ma võin sul seni need tiimid asjad panna. Küsi sealt... Või naidat, panen siis tema asjale mängu käima. Pane käima muidugi. Oota, mis see mäng meil oligi? Näe. Sa saad, jah. Ma ei soovit kõrst see. Või noh. Proteini taru poolt on, jah? Ei, ma sõin hommikul, käisin järve Selveris, sõin... Sõin hommikul. Pannkooki ja kohvi. Seal see amps on alles, või? Ja, vaatsin, seal on mingi teine koht. Ei, ongi amps, ongi ainus koht põhimõtteliselt, kus amps on. Enne oli Merimetsa Selveris ka, ma käisin seal kogu aeg, aga... Nüüd see on vist alles ainult seal järve Selveris ongi. Ma elandan samas Merimetsa Selveri juures ja sinna ehitati siis selle ampsu asemel, mis oli väga okei koht oma nagu selles formaadis on ja ehitati nüüd mingisugune mingi restorani moodi asi. Merimetsa Selveris ehitad restorani. No ja ma käisin ka, seal mõtteks, et seal ampsus olid isegi paremat toidud. Kindlasti on ikka täielik pettumus, mis sinna tehtud on. Ma ühe korra antsin selle võimalus. Ampsu on väga hea. Ampsu on mulle ka väga meeldib. Aga sõltub ampsust, minu see kuradi järve amps oli tunduvalt parem kui see, mis võtta seal Pärnu mantel oli. Jah, aga see Pärnu mantel sinna ma ei jõudnud korda, aga seal järve omas, seal on ikka samad töötajad, me olid mingi 5 aastat juba olnud. Oota, mis see teine mäng meil plaanis oli? Hispaania, Šveits oli meil ja midagi oli veel? Mäletan, mis ma... See oligi, Horvaatia ja Portugal oli ka. Petti ka ju peab panema, aga jah, sina peab panema Petti. Kaks sõtti saad panna kuhugi. See on siis sellelt mängult mingi üks asi valida. No jah, sa võid ka mingi kombo teha selle mänguga seotud, et noh, ma ei tea, maale lüüaks üle 2,5 värava ja Horvaatia midab või whatever. 1-4 peab kohe panema. Jah, 1-4 peab vähemalt kohe panema. Mis see pohtu skoori? Mõlemad lõuvad värava või? Jah. Alla poole kuhugi. Mõlemad lõuvad värava, 1.68. Aga paneme siis Portugali võidule, pohvilt. seda sa ei usu, et mõlemad lõuvad, jah? Saad kombosse panna ka muidugi. No paneme. Ma ei tea, mul on viimasel ajal need petid nii pekki läinud, et ma tõmbasin selle asja pausil hetkel. No siis asja panend Portugali, jah? Ärme hakkasin viski võtma. Pain nädalaga vist 150 euri orki. Ja siis sain aru, et see ei ole ikka minu jaoks, see ei ole see asi, mis mind rikkaks teeb. Ei, jah, niimoodi vist tõesti ta ei tee. Ma olen jälle, et see triibupasta siin ikka rikkaks ei tee. Kõrt on, jah. Aga noh, seda me teeme siis ka meele lahutuseks. Seda küll, jah. Nii. Kaardid õigesti mängid, siis nagu elad ära.
Mis me mängime, mis mängu? Meil on valikus on Hispaania, Šveits, Serbia, Taani, siis on ka Ungari, Germania. Teeme selle Serbia, Taani. Serbia, Taani või? Serbiat ei ole või? Oi. Siis ja ma mõtlen kõrra. Mitte ei olnud. Kus ma olen? Siia poole mina ma ootan, ootan teise pulli. Ma vajan teile liste ette, mis siin on. Siin on ka. Serbiat ei ole siin nagu siin mängus, ma saan aru siis. On, näed Serbia on olemas. Ei, ma mõtlen nagu meie jalka mängus. Aga 18 on nüüd teisus päeva. 18 on Monday, jah. No mis Poola Šotima on? Poola Šotima, no teeme. Ega mul tegelikult vahet ei ole. Kas sa saad olla Poola või Šotima? Ma olen Poola. Saad Poola, siis mine teisele poole. Miks mul see nüüd jälle ei tööta? Pitsonjine saab kõik või? Ma ei tea, mis paul. Opa! No nii. Ma isegi teidile, et siis tegelikult trikk on see, et suu tõi sinna. Jah, võtad mingi eelroa ja klaasi veidi. Ma praegu tegelikult väga ei tahagi. Pane iksi. Sa oled viimasel ajal näinud, mis hinnad on kõrdi. Ja siis sa ei tohi öelda, et sa oled juba varem kõhu täitsa, siis pead ütlema sealt teedil. Ma nüüd praegu panen osempikult, et ma nüüd see ei lähe. Ei pane tegelikult. Kuhu sa teidil lähed? Rara. Kus juures palju õnne Ormile, et sai selle Eesti parim pitseerija tiitli. Palju õnne. Mis valiks oli muidu? Kes seal nagu otsustasid, rahvas või nagu mingid? Ma ei tea, mingid sempad. Spetsialistid või? Ise otsustas. Hea valike. No nii, vaatame nüüd siis. Kas tuleb pana rasva või tuleb? Kuule, kas me eelmine kord ka võitsime millegi? Vaevalt küll. Kes meil eelmine kord oli? Kaspar. Kelle pets on nüüd, jah? Mis asi? Ajaksi võit või liik ja mõlemad meeskond on tõranud. Okei, ma ei mäleta, kes selle peti põni. Oota, aga Kaspar ei võitnud vist ühtegi mängu, nii et üks mees pidi põnema. Meilet. Stabiilselt hävime ikkagi siin asjad. Reeglina küll, jah. Opa! Millal mängisid viimati? Ma ei mäleta. Enne... Seda ma mäletagi. Kaitseväe jooks oli mänginud ka. Mis siin kaitseväe jaoks mängisid? Enne nagu kaitseväe jooksul ma käisin... Meil oma väikus FIFA... Käisin ka neid vahepeal, käisin kaitseväes. Siin... Selle ajaksul ka ei mänginud. Enne seda millal ka mäleta. Või putt... Ka vaht... Oppa, mis tuli. Heino väravas või? Ei, no väravas. Oota, kaitseväes, kas te käisite kuidagi koos kõik või? Mis? Ei, ma käisin kuradi, mis on... Pepekas käis meil minust aasta varem ära. Ma käisin... Ta on kõige vanem või? Ei ole. Siin mul on 23 vanust. Nossa, kurat. Vana mees juba. Jah, selge või valutada. Midagi paremaks ei lähe küll, nagu ma võin öelda sulle. Pohmakad lähevad pikemaks, valu tahavad hullemaks. Eesti rõvedaks lähevad pohmakad. Ma nüüd sain ka, sain aasta vanemaks ja... Oi, vittu peab erjada. Me oleme päris vanad, selles mõttes, et me oleme nii vanad, et me ei peaks tegema sellist saadet enam. Me võime üle võtta mingit. Ei peaks üldse midagi tegema. Võtki kindlasti. Anname jah, selle teatepool ka. Tahtis sa midagi rääkida ka oma vanuse kohta või see oligi... Jaa, nagu seda pohmakit, et mingi moment sul on nagu niimoodi, et sa... Okei, teed siuks ühepäevase penderi või üheviise penderi. Jah. Kui piks ühepäevane pender peaks olema? Siuks 8-8.
alustad kontoris ja... Alustad kontoris, no okei, okay, alustad kontoris juba võibolla no siuke... Seitsmeks õhtul oled pilt. Reede vaata. Reedel juba võibolla lõuna kõrvale teed mingi klaasi. Mis klaasi? Ja siis, no mingi... Ütleme, ostad seal nagu... No klaasikese Chablissi näiteks. Lõuna pakkumise kõrvale. Lõuna pakkumise kõrvale paned klaasikese Chablissi ja ütled nagu nimelt valesti selles. Ma ütlesin, et Chablissi paned. Ehk kõigepealt küsid, et kas teil Chablissi on ja kui palju see maksab? Kas see Cointreau on valge vein või punane? Ja siis juba siuke kell kolm on ju. Kella kolmest reedel, et keegi nii kui nii enam mingit tööd ei tee. Mm-hmm. Et sul ei ole mõtet neil meile saata, võid sama hästi juba esmaspäeva hommikul ka saata. Ja siis pooled on põrjus juba. Ja siis... Vaatad sinna külmiku poole. Ütleme, reaalsus on siuke kell 12 päeval kuni 6 hommikul. On siis... Kuule, see oli... On see bender. Jah. Ja siis siuke pühapäeva õhtul juba tunned, et päris okei on olnud. No, jah, ma ei tea. Eks see paistetus näost läheb ikka mingi kolm päeva ära tavaliselt. Aga tavaliselt reedel algab ja pühapäeva hommikul lõppab, jah. Mul enne jutt paleli, mul oli selle korredi sööriku kohviku jutuga. Viimane kord, kui käisin sööriku kohvikus, oli korredi jõhker pohmel. Ja siis sa läksid sõõriku kohvikusse? Jah, läksin ära, seal oli mingi turistide paradis, seal tõmmas jummal, kuid lappas ära, seal oli saanud kõredi süüa normaalselt, näe. Hakkasid turistidega pikendama? Jah, see jutuvada oli kõredi jõhker, näe. Ossa, kõrge. Teil on mingi... Meid tõmab kolm tavalist ja ühe kula suuriga ette, vaata. Tõra, siin ei, see, ma ei saa süüa teid. Magu palju ei võta. Need vennad jutustavad, nii ma ei saa praegu toituda. Mul ei lähe alla. Teil on mingi nagu kindel toidukoht ka, kuhu minna ja tenderilt maha saada. Täpruub on alati ükskõik, mis puhul. Kui see on natukene siuke õre on alla, siis läheb täpruumi. Või siis mäkki tellida. Mis täpruum äge on? No, seal on siuke siduv toit esiteks, mis on väga hästi tehtud. Ma ütlen, kas on mingi kindel koht. Ei nagu, kas on mingi kindel koht, ei endale meeldi põhjalas, aga... Ma mõtlengi põhjal täpselt. Võtad selle Havana sänkari või vorsti. Vorstume käe. Või mõlemad. Ja kindlasti võtad neid lillkapsast. Jaa, lillkapsast ma käin seal nii sama ka vahetult sõjamas. Need on ikka päris head. Nosimas niimoodi. Kaste on hea ja kõik on selle. Võibolla õnugi kõrvale. Ja siis võtad selle kolme poolese mingi vaata, mis see lurr on neil. Mingi ploomikas või? Mingi ploomikas või? Ei, ikka nagu õlle moodi. Ei, no me oleme, jah. Tatidel me joome neid maitsekasse, need on ägedama. Ma joon ka, kusjuures üli hea asi on... Ei. Põhjala. Kui sa teed selle pomma pizza, siis valad selle San Pellegrino sidruni ja peroni kokku suurde klaasi. Super asi. Võtab nagu serma maha küll. Me nii uhked jooki veel ei joo. Meil on lihtsalt screwdriverit ja... Mõdu ja... Mõdu ja screwdriverit. Ja teoreetsilt sa saad seda teha rokki õlle ja kellukesega ka. Same, noh. Seda võib ikka teha. Kui me filmime seda siin reede õhtul, siis näen, et te tulite ikkagi oma sellise moonaga, kuhu siis kulub üks logero, mõdu ja siis mingi siider või? Või magus siider. Ei, siidrit ei ole kindlalt. Ja mis sellest plaanis on? On suured plaanid või? No, mõdu võtad, siis pigem on ikka mingi plaan. Mul oli siia mõni, sest suts kaine november, aga nad, ma ikka ei saanud jagu endast. Aga poole peale jõudsid? Mitmest on? Poole peale, 15. No ei, no, meil oli see, nagu tegin selle erandit, nagu esinemistel võib juua, et kainelt kindlalt ei suuda esineda. Ehk siis nagu esimesel novembril, ei, kolmandal novembril oli üks esinemine seal, ma nagu võtsin veits, aga võtsin korralikult ka, tegelikult ei mäleta isegi esinemist, aga aga no siis ma tegin nagu ülehend päevad on kaine olnud, aga okay. Täna ma ikka murdusin ära, sest et ja, ma võtsin sükkert meedi asja ma ka väga kainete viitsa see on ka meedi asja küll. Kurat, ega isegi... Sul Tommi Karuga on praegu. No selles mõttes, kui me viiekat alustasime, siis no ise viitsisid kainelt teha mingid asju. Ära viitsin. Aga jah.
Või no pigem võibolla lihtsalt on see tunne, et oskad lihtsalt promilliga ägedamine asja teha. No see sa arvad, jah. See nii, kui mingi vend pakub sulle natuke liiga palju jäägermeistrit ja leiad mingi salati kausi kuskut. Ja siis teed terve Eesti ja Smargi teesi. Ma ei teagi, jah. Mis lähed Eurovisioonile ja pesed puhtaks liist. Rohe pesu, jah. See oligi selle kogu selle Eurovisiooni projekti nagu point. Jaa. Puhtaks pestamest. Päevakas tuli üld. Kohver puhtaks pestamest. Jaast. Päevakas märkis hommikul üles, kuules seda tema ja võsas sellega saab poid puhtaks. Kuule, mul on plaan. Aga muidugi, kus mingi sitte poleks teinud, siis poleks läinud ka. Ei, tegelikult, jah. Pides nagu asju jutub, aga tuleb korda teha ka. Vahva kogemus. Kas see oli seotud selle, kui sa mingi stooris oli, kus ütlesid, et sul on kõik korras, või nagu peale mingit T3, mingit jazzis oli, mingi jäftakas oli? Koffer marked himself safe. See oli... Ütlesin, kas see oli see või olnud sa vahens asja? Ei, nagu... Ärme hakka. Just meil see puhtaks saanud. Jätame nii. Seal oli mingi moment, kui seda Villemi auhind läks puruks, siis seda üritati mulle pähe määrida, et mina tegin. See on selline hea skateboard. Jah, jah. Keegi peab alati süüdama. Oota, aga kuredi triibukast me tegelikult ei olegi väga palju rääkinud, et korona oli, mõtlesite, et midagi teha ei ole ja siis hakkasite tegema... Me tegime üldse... Me tegime korona positiivse selle peavõtse. Aga see jutte ei ka kuidagi poolel. Jah, me tegime, siis meil oli see, et... Pellikus see oli. Leidsin üles selle pellikus. Jah, leidsin üles, kuredi nurga taga. Meil oli see, et... Mul oli see, et mul kuredi ei tundnud aistmismeel ja kõik maitsed aga kõik kodus ära ja siis... Oota, mida? Nii. Maailmas on tasakaal. Tere, see on jumala piinlik, et sa pultab ka häält. Ma olen endagi toimub ka, aga. Et sa kuuleksid ka. Jah. Et tegime oma vahel siukse olemise. Ja siis oligi, viin oli mõnus juhu, ei tunnud aga midagi. See oli nagu hea pluss. Ja siis, ma ei teagi, mis... Mingi ühe demo tegime ka kunagi valmis ja siis... Särkid üles ja bänd oli sündinud ja... No midagi taalist. Laulu nime oli Karumami munn. Jah, kas ta oli see? Viiekas algas umbes samamoodi. Korona peast. Oota. Meil oli kus... Teile võist varema. Meil oli kõige olude sunnil, olime kuskil koos ja oli igav ja midagi olnud teha ja... Lugude temaatika oli sama, ma arvan, nagu sa. Suhteliselt, jah. No Peperoon vist meiega hakkaski mussi tegema, et sellepärast, et muidu tegi sai ainult Villemiga teha, aga Villemile vist ei meeldinud nii palju viina võtta kui meie seltskonnale. Mõtles, et... Mingit sellist punti on ka vaja. Jaa, mitte küll! Teras pult igakord fucking tiviseb. Ehmatus. Ei, ehmatus, mis tead, see tuleb, see on võtsi. Villem võiks võibolla õppust võtta. Aga ma ei tea, mis plaanid on siis? Täna va? Ei noh. Bändiga. Ansambliga või nii. No. Täna va? Mõdu lõpuni. Otsuselt suuri plaan ei ole, et ma ei tea, me teeme ikkagi enda meele lahutuseks ja midagi tõsiselt tegelikult ei maksa võtta, mida me ütleme vahepeal. Aga... Okei. Ma ei tea, et põhimõtteliselt, mis me tegimegi oligi, kõik kuidas algas oli see, et Peperooni juures toimus suht palju neid pindasi, nagu on pop öelda. Ja siis iga pidu põhimõtteliselt niimoodi käiski, et algul timmiti algkorrusel normaalselt viina ja siis mingi hetk tuli härral hoog kogu aeg, et kuulge, et lähme, paneme mikrofoni ka, paneme midagi rekkima ka. Ja mis seal tulid mingi esimesed asjad, mis sündisid, olid mingi Nõmme ujula freestyle ja põhimõtteliselt lihtsalt mingi, ma ei tea, mingi Villem Trillemi laul, kuhu me lihtsalt võtsime Villem Trillemi laulu, hakkasime sinna äädliibe peale karjuma.
see pidi meil kunagi seal albumil olema üldsegi intro või outro, ma ei mäleta. Eest, mis me nimeks panime? Meil pidi olema, me tegime ses suhtes, et me mõtlesime, et me hakkame hulludeks muusikuteks juba, ma ei tea, mingi 5 aastat tagasi, 7 aastat tagasi, aga ega me muusikat otsalt ei teinud, me tegime tracklisti ja laulu nimed valmis, aga muusikat me tegelikult teinudki. Me jõime, siis me vaatasime bingolotta piletilalt, et kas tuleb laul või tuleb. No, enamus laulud, mis me tegime, oligi niimoodi, et kõik nagu rekid, mis sinna sisse olid salvestatud, olid Kane oli täiesti maxis. Fredi kuidagi proovis seda laulu päästa, aga oligi lihtsalt see, et mingi vend sentimeetri pealt täis sitaga lihtsalt karjub sinna mikri sisse ja siis kõrval on mingi vend, kes lihtsalt viinapudel käes joob viina ja siis vahepeal võtab selle viina ja teeb siukene. See oli põhimõtteliselt iga laul, mis sealt välja tuli. Aga no see oli sellepärast ka, et seal oli igakord, ma arvan, mingi 10 inimest toas. Mingi huud värk, aga lihtsalt tegelikult valged poisid muugalt. Kes jõuad viina mitte mingi sõid. Need on kõige lõbusamad sessid, mis teil... No siis, kui asi veel lõbus oli, nüüd on kahjuks see, et surutakse pepperoonika surub, et kulge tavai, et peab kuradi tõsiselt asja tegema. Et... Hakkab raha teenima jõuki. Ma ei oleks uskunud, et täna minu moodi on. Jah. Ja eks me ise ka nüüd proovime end pushida, kui me näeme, et mingi asi seal taga reaalselt on nüüd nagu. Aga enne jah, ma mõtlesime pigem lihtsalt pulli pärast endale ja sõpradele kuulamiseks, et niimoodi. No, me vist analüüsime rohkem. Aga nüüd on jah, tõsisemaks asi läinud. Mis meil nagu seal tema on lihtsalt. Eks mõistlik on ka natukene analüüsida rohkem, kui sa näed, et seal on nagu mingi sisu on ja et noh, et mingi traction on olemas. Igaolult ei maksa ka nagu tegelikult, kui meil on alati on see, et nagu kuidagi mingi lakmustest, et kui ise irnud selle peale, siis on nagu vaigas. Kui ennast naerma ei aja või kui endal nagu... Kui endal väga piinlik kuulata ei ole, siis on nagu normaalne minu just. Algul oli pigem see, et enda häält kuulda oli suht jube, aga nüüd ma ei tea. Selle karjus kiiresti ära, aga lihtsalt nagu mingi moment on see, et sa lähed kuidagi... Ma ei tea, kõik see lõbus asi on öeldud. Ja siis sa hakkad uuesti kuidagi leiutama seda, et mis ta siis on. Mm-hmm. Ja lõputult sa ei viitsi nagu mingisugusest kuradi jupid ja viin juttu ajada. Ei, muidugi elu lõpuni seda juttu. Aga... Ja siis meil praegu on vähemalt see, et nagu meil kuidagi... Meil ei ole vaja ka samamoodi, meil ei ole nagu mingi hullu vajadust asju välja anda. Aga jooksvalt nagu teed ja nikerdad ja siis vahepeal tekivad sellised asjad, kus sa tunned ära, et okei, et see on see idee, mida me otsisime või et see on, no, et sa kuulad ja kõigil on siuke suud on kõrvuni ja kananaad on ihul, et siis on õige. Ma arvan, et algus oli nagu algusaastatel oli hästi lihtne mõnes mõttes, et noh, siis neid ideid oli hästi, noh, tuli igasuguseid ja suht suvalisi ja kõik oli selline nagu oligi fun. Meil oligi oma vahel, oli võistlik, kes suudab kõige nagu debiilsemalt naljaka asja nagu. Aga no ongi, kui sa oled juba mitmeid aastat seda teinud, siis nagu mingil hetkel nagu hakkadki mõtlema, et okei, okay, mida nüüd üldse nagu teha, vaata. Ei taha korrata ka väga olnud. Ei taha, jah, jah. No meil on see, et me proovime enamasti sõnadesse panna põhimõtteliselt siuksed, mida on nagu meie generatsiooni nagu mingi vanuses hetkel populaarsed naljad ja nagu mingi siuke huumor. Proovid neid nagu sõnadesse lihtsalt panna, mis nagu kõik põhimõtteliselt saaksid nagu nõustuda sellega ja niimoodi umbes ja selle üle nalja teha ja siis nagu midagi tõsiselt ei olegi, et panete mingi quote sinna lauludesse niimoodi. Et see on see, mille pealt me seda tegime. Plus nagu me ei otseselt ei alustanud seda asja mingi sihiga ka, et see oligi lihtsalt for fun tegime. Aga kõik siuksed nagu noh, viimase aasta mingi Spotify kõige suuremad asjad on meie, Villem, Nublu, teie. Ongi ju tulnud selle pealt mingitele vendadele lihtsalt lõbus olnud teha mingid asju. Täpselt. Ja, et nagu sul ei ole mingisugust plaan, et keegi pane sul mingit boybandi kokku kuskil kuradi Aarne Valmise või kuradi saunaruumis. No, kui sa mõtled, et sa hakkad nüüd kõvaks vennaks, siis nagu tegelikult reeglina ei hakka. No. Villemit ma tegelikult tahaks küsida, et kas tal on lõbus ka, kui ta teeb. See on sinu võimalus pöörduda läbi ekraani. Annus Villem. Villemiga ma käisin padelitest vaatamas. Padelit vaatamas? Jah. Tavaliselt käiks mängimas padelit. Ma ei oska mängida sest suhtes. Vaatamas või? Ja siis kui sul nagu, see ongi see, kui sa mõtled, et sa teed nüüd kaine kuu ja siis sa mõtled, et vaata, muidu on reede, nagu sa tead, mis sa teed, et sa lähed poodi ja võtad oma asjad sealt ära. Aga siis sul ongi see kaine reede, siis sa mõtled,
mida nüüd nagu. Padelit vaatama. Jah, padelit vaatama. See on teisime kord, kui ma kuulen, et keegi läheb padelit vaatama. Sama, aga kui oli see mingisugune rahvusvaheline mäng või... see oli mingi... Sõbrad mängisid. See oli mingi G-liiga või ma ei tea, ma olen suht palju sõpri, sa võistlesid seal millegi peres. Okei. Ma istusin sõbra koos, sõber mängis Candy Crush ja ma tegin nagu nägu, nagu ma saaks aru, mis toimub. Hea save race. Mis mängu me nüüd teeme või mis siin juhtu hakkab? Meil on Ungari Saksamaa jäänud, meil on Bosnia-Hertsegoviina Holland. Kuulsin, et kohvil väga padel meeldib. Pet. Padel mulle. Pidis suur fänn olema. Ma ei tea, tegelikult mul savi või... Paeks sellise peti, et Shotima võit või viik. Vaata alla poole, mis see tähendab seal, kaks korda. Ei, pane see kõik. Ei, tegelikult mäleta, et mingi hetk me salastasime, et see padel ei ole just kõige normaalsem spordiala. Või et kas seda üldse spordi oleks nimetada? Ja paneme, et no, mõlemad löövad värava ka. No. Nii. Sellest, et ta on spordiala ja nagu ta ajab ikka kigile, aga mul ei meeldi mängida teda kindlasti. Vaata, ta on kordi selle kasti sees oled ja sul on mingit seinad. Padelit või? Jah, mulle meeldi see asja. Ja viimane kord mängisin, siis ma komistasin enda jala, et ma jooksin selle peaga ostasin klaas. Mulle... Sest ära äkki ära mängi, jah? Ma sain ära, et see meeldi mulle ikka. Mis me teeme siis? Mingi mängu peaks valima. Kas see on nüüd 2-1 või? Mhm. Siin nagu liiga head valikud ei ole. Oota, Horvaatia, Portugal, millal see on? Aga seda me tegime ära ju. Ungari, Saksamaad, ma ei teinud. Ungari, jah. Ma hakkasin kahta seda korraga lugema. On olemas. Ungari, Saksamaa. Ma hakkasin Rumeen, et kuidagi Ungarit korraga lugema. Jah, paneme selle. Kuule, aga Hispaania, Šveits? Ei või? Hispaania, Šveits või? Aa, jah. Noo. See on kohal. Aga Šveits ei olnud siin, jah, see mingi probleem oli. Aa. Vaata, kui halb Šveitsi kohastus on. Või noh, kui kõrge. Aga mingi... Nojah, tai. Ungari, Šveits, tahad enne mängida või mina või? Kuidas me teeme? Mängi mängida jälle. Kes... Oota, mis mängu mängib? See Ungari, Saksamaa või? Mhm. Ka te tahate olla Saksamaa või Ungari? Saksamaa kindlalt. Mina olen siis siin poole. Teed mingi sinna poole. Mhm. Sellel vist väga vahetusega ei pole. Ja me teeme ikka asju korrektselt. Oota, miks sa siis seal pool? Oli Ungari oli kodus, ei olnud. Aa, jää. Tavaliselt ma olen arvinud, et sa paned selle järgi, et kes vasakul poolistub, läheb vasakule. Ma olen pult. Oota, sa oled Bayerni fänn või? Vajaks küll, jah. Niimoodi on sattunud. Liige. Aga täna tõnin kõiks ikkagi siuksed opsid. Vaatsid peegis, mõtlesid Effenbergi ja kuradi läheb minna. Ei, tegelikult mulle üleüldse meeldub terve Saksa see, et ega mul Dortmundi vastu ka midagi ei ole. Et ma olen mõlema mängul käinud ja ma ei tea. Ma olen lihtsalt Saksamaa. Ma olen lihtsalt... Fannid ei vihka. Ma olen lihtsalt Saksamaa jalgpalli fänn. Ma ütleks. Nagu Dortmundi fännid on kibestunud. Ma olen nagu kibestunud. Mis me ei ole midagi Saksamaa? Ebaeetiline meeskond. Nii. International men. Ebaeetiline tegelikult. Ungaria. Ma olen Saksamaal kahel mängul käinud, ühel Bayerni mängul, ühel Dortmundi mängul. Ja no, atmosfäär oli kindlalt Dortmundi maal parem, aga no, ma istusin kuskil, ma ei tea, 50 meetrit sellest platsist, ma arvan. No, siuke tunne oli nagu. Aga... Räägitakse, et Dortmundil on fännid ja Bayernil on kliendid. No, võib-olla tõsi. Aga ma Bayerni mängul ma läksin niimoodi, et ma olin lihtsalt Saksamaal emaga reisil ja lihtsalt mõtlesin, et ma lähen nagu sinna staadion ette, lähen lihtsalt vaatan seda mängupäeva melu ja siis kui kohale jõudsime, siis metroos lastasime välja mingi mees müüs seal 60 euroga vist piletit. Toi. Algul mõtlesime, et saame kindlalt üle, et mingit normaalset asja siit ei või tulla, aga siis oota, kus ma olen, mis mängus on? Ja siis lõpuks... Oda! Lõpuks saime siuksed piletid, et me istasime... Ära enna täielikku segadust, et kus ta on ja kas mäng käib. Jutuga tähele. Lõpuks sain sinna Bayerni mängule neljandasse ritta piletid niimoodi. Neljandasse ritta, jah? Ja istusin täpselt pingi taga, nii et
mida võitu? Vennad olid minust, ma arvan, mingi 10 meetrit, kes seal pingil läksid ja see oli siis, kui oli Robben ja Riberil ka. Toi, need piletid on õite kallid tavaliselt. Ja seal oli nagu see õige hind oli seal pileti peal kirjas ka. Ja mis vend ise ei läinud, kui ta juba seal oli? Ta oli ikka mingi, et ma ei saa minna. Ei saanud. Tõna ma see ikka aru reaalselt, kus ma olen. Mul tegelikult praegu ma olen 10 minuti pärast kuski mujal olema. No need on need, vaata, kes ostavad need mingi hooaja piletid, et sul on terve see hooaeg ja siis sa peadki seal osadele mängudele ei saa minna, siis sa lähed lihtsalt kohale ja lükkad oma pileti maha. Avane mulle kuski. Kuule, ma olen kastis, palju see enda kus pole. Avane mulle kuul. Ja saaks pead parem panema mingi täiesti üksinda kussis. Mõõdukad pani, jah. Erki, no. Ops, tõraa. Pala uue peale. Kurat, ruumi oli nii palju. See kahekese asi, see ei... See on päris õudlegat. See on iga kord, see dünaamik on nii hull leida. See ikka saab siin suhtlema vahel ja värki. See on mingi pro clubs, mida mängitakse. Ma ei tea, kuidas nad mängivad seda. Sa pead kogu aeg mingid ühte venda jälgimist platsil. Sina tegid ka kunagi mingisugust kuredi manageri ühe venna. Ma tegin karakteri nimega Viktor Kukk. Oppa. Ja Viktor Kukk alustas Millwallist ja jõudis Unitedisse. Mida? Kuule, ta järg kaos on seal. Või on, miks meil? Aga siis sa mängisidki nagu terve selle... Sa mängid ühe venna. Vaata, ma jooksin selle keske sinna. No, pane, pane. Okei, saan, vaata, ma tõmmen ära. Raputus maha. Jaa, tõmbaski. Oota, mida see see on? Ei, no see on nurgakas ju. Oli ju. Ole nüüd nurgakas. Aa, see on punane. Hävitas ära. Mingit kaarte vaja näidata kuugi. Vennal tõmmas ise kramp ära. Tõmmas ära või? Küpsi, jah. Hästi küpsi sõnnega. Selle vennal, või? Hollika basseinis. Nüüd võiks mingi peinu kalva. Assar vaidis. Ai, ai. See oli lihtsalt mingi nõrgem poiss, või siis tal oli... Vastus olesti võibolla. Eile oli võibolla pikal, või samm oli pehme. Hakkame tõmmen ise ära. Tõntuma pära. Noh. Väga aige. Nii. Aga palju teil praegu siis esinemisi ja asju on? On mingid erakad või on nagu asjad, kuhu kutsutakse või korraldate ise või kuidas see tänasel päeval teil välja näeb? See nüüd sai selgeks, et 16 pluss pidus hetkel ei võta rohkem. Neid sattus algul liiga palju. Mina ei ole palunud ära. Tahanud. Saad ikka ufo, jah. Ja ma tahtsin chipida, aga ma unustasin ära, mis see kõik saab. Ja siis see enda ju see. Tõna, see läks varbaga otsa rahva. Oota, 16 pluss oli liiga palju oli nüüd. Ei, mõtlesime, et ei hakka jah. Meil algul, kui see asi nagu pihta algas, me mõtlesime, et tuli äge, et saab esineda lõpuks, aga kõik, mida pakuti, oli algul ikkagi 18 pluss kuskil heli tehas, 3 nädala aastas terjest. Ja nüüd... Maja vend! Nüüd sa... Jaa, see on maja... Noh! Ui! No ja nüüd ikka saime aru, et veits vahvam on ikkagi rohkem omavanuse kanti inimestele esineda. Et siis proovime vähem võtta ja ägedamad võtta. Üritame stiilsemad olla. Eksklusiivsemad olla kõige. Tasub olla muidugi. Ega isegi sai omal ajal neid 16 plus pidusid mõned tehtud. Oota, kui sa olid 16, siis mis aastal sa sündinud oled? Ma enam ei kujuta ette. Ooo, 2008. Jah, 2008 peaks olema. 2008? No jah, see on nagu eile põhimõtteliselt. Suure majanduskriisi ajal. Siis kui veel normaalselt pallid olid kuskil jalgavõistlustel. Kõik härra töö on, mis kõik laivid vasta. Nii, pane nüüd. 2008 toimus. Ma lähen võtta ära. Majanduskriis oli, jah. Nii näeb. Ei olnud hea aegne. Ma asu. Ostid kortelis. 28 oli mingi... Ei ostnud. Pane. Gwen Stefani oli siis Akon ja mingi... Akon, esimest... See Akon oli vist esimene räppi lugu, kui ma hakkasin räppi kuulema. Siis mulle saadeti Bluetoothiga telefoni peale. Nokia Tune oli mul. Siis mulle saadeti Akoni laule.
Mäleta, ma käisin kunagi, sain telefoni niimoodi laula, et ma käisin kodus. WC-s oli kõige helikindlam ruum, mis ma WC-s nagu pein arvutist käima, siis telefoniga lükkasin lindistuma endale ja siis sain kureidi vanasse Nokiasse kõik hitid. Tõen mäletum. Läksin kooli, siis sain, treidisin neid hitte nagu Bluetoothi seal saatsid edasi. Ja need kiffid olid ka, mäletan mingisugused kõige stickmanid, mingi lasevad üksteist maha. See oli kõige ägedam asi. Aga ma mäletan, tavaliselt ma sõitsin Muugale iga päev koolist koju bussiga ja siis nagu kõndisin koju, kuulasin telefonist kõlari peal muusikat. Ja siis üks päev... Telopeose, jah? Jah, jah. Ja siis üks päev naabripoiss nagu kõnnin ta majast mööda, siis ta tuleb aiast lamist välja. Ütleb, mis asja, et kuulad muusikat? Ma mõtlesin, et ta mind kohe mingi väärakaks kutsuda. Ma ütlesin, ai, mul sõber helistab, et ma ei viitsi vastu võtta. Ja see on täiesti õigelt ära saanud. No. Oh, see on sinu teha. Ta ei. Nii ta maa. Siis küll. No see on võt. Kubemas. Eil sain. Otsar loomi. Mis asjaga? Padeli palliga. Pealt vaata näevad. Tiksud roolikud. Tõesti siit päeval on padelit. Sõnnitud padelit vaatamine. Kelladesse ka veel seal peli. Ma arvan, et see on jumala karistus. See on ikka tõesti... Pealt vaatutest on kahju, kes see vaatab peli. Üks võidule mingi... Aga mulle tundub, et te olete koostöö nagu toimima saanud siin... selle esimese poole aja teises pooles. No see ei ole kõige raske, mis näha, kus kolla on. Absoluutselt minu arust. Me ostame ainult mingi paar söötu lükata ja vastase kastu ja siis kui see finishing värk... Ma vajutan siit pohult. Oot ära! Ei, päev kukkusin. Ära või. Almost. Vaata. Siit võib tulla, ma ütlen teile. Oi, liiguta ära! Kas sa näed? See reaalses... Arvan mul... Mingi strikeri jääda palju, mis on teiseks. No, ma üritan hoida! Ei, muidugi. Kumb teist muidu parem on? Statistiliselt on kohver parem. Aga kui mängime, siis... Noh, ei tea. No pigem kohver. Kohper, sa kuidagi hobi pärast mängid ka kodus või midagi, on sul mingi asja? See on minu PlayStation. Ah, selge. Iga päevaselt siis, jah? Keeb siin mängu? Ei, ma lihtsalt tõin ta siia ja siin ta on. Et ma kodus ei mängiks. Ah, selge. Kamiste tattis sinna kurbade kontorisse tuua PlayStation, ma keelasin. Kamiste muidu mängiks üksinda seal kogu aega? Ei, no meil ei ole vaja seda sinna, siis me kõik istuks selle mängis. Ma pigem mängima. Ma arvan, et me teeks nagu mingi esimesel päeval teeks turniiri, kui nagu ma oleks kontoris. Aga tegelikult turniir on äge teha raha peal. On. Paned selle turniiri moodi ja siis kõik saavad loosiga mingi top-5 tiimi ja läheb asi käima. Kunagi ikka sai tehtud neid turniire ja... rahagi vahele pandud, aga nüüd ei ole pikalt enam... Ma hetkel just hetkel olen suht palju teinud sõpradega. Tartu aega peal Korea võitis kogu aeg. Võitis, jah. Aga kuidas tal on mingisugune... ta ei mängi põhimõtteliselt aastate jooksul, nagu ma arvan 10 aasta jooksul. Ta mängib umbes 10 korda FIFA-t. Aga tal on ikkagi mingisugune kaitserasv on nii tugev peal, et ta suudab kaitsemängu super hästi teha. Ta oli kunagi siis nagu mingi kodus, nagu oma ette mängis. Ma ei tea, tal kuidagi see kaitseloogika tuleb siin FIFA väga hästi. Ma ei tea, ta oskab kõiki asju lihtsalt. Mul on selle green screeniga seal nagu see korridi kohal. Sa ei pea seda vaatama. Ei, ma korra vaatsin. No, ulle. Mis teil teemab? Tal on seal mingi... Ei vaata, mul on sama kuredi kollane tuluke peal, aga FIFA-s see... Ta ei taha, et mingi TikTok läheks ikka asi. Aga ei, jah. Pärast mingi... Simsi tuju tulu on... Natuke... Kollane on nagu väga hea, ei ole praegu. Magamata või midagi. Mis asi, kollane või? On prilli... Simsis oli ju kollane. Simsis oli või? Ei, Simsis oli niimoodi, et kui sul oli ikka vendaks ära surema, siis oli punane. Jah. Tegelikult see. Nüüd ma ajasin ikka tagasi lüüda. Kohe tõmbama asjad korda. Tõra on sõikse sõiduga tõmba midagi. Sõikse tõmba sõiduga, jah. Sõida rallid ka. Pigemi tõmba.
kuule seda. Ma võtan üksilu, see oli terve tiimi. Võta. Lasele tulla. Seda ma ükskond naudis üldse. Aa, siis on väga hea mängida. Ja kuule. Oota, rahu. Teistik. Rahu. Teistik. Kõik kontrolli all. Muidugi. Mito. Jeesus Kristus. Kuule, ega ei tule endalgi tead. Kui mul on siuke tunne, et ma pean sult seda palli rohkem ära võtma, kui nagu... Kohvrit. Kohvrit. See on võib, jah. Kui sa ründad meid rohkem kui tema, ma arvan. Oota. Rahu. Võta üli rahulikult. Pane see kolm nurka söötma. Kolm nurka. Oota, ma teen veits. Võid jahtsub puuritsed. Veits teen. Tira, ei tule. Sa võtad mingi Mülleri kätte seda. Ilmselgelt. Vana see Müller on üldse. Müller, ta on 65. Ei ole. 38 äkki või? Ei ole. Ta on 89 sündinud. Ma arvan, et on 34-5. Seda peaks olema äkki minust aastane olema. Ta näeb välja lihtsalt selline... Ja ei, meid on öelnud kogu aeg, et ta mingi terve elu 40 on. 35. No siis tal on veel mängida. Noier on nagu tal on mingi viimased päevad. Ta peagi nagu väga hästi ei pane enam, noh. Jummal jõudis või mõelda. Ma ei tea. Ta on mingi otsest sitta ka ei keera, siis ta nagu teeb oma töö ära või? Vanasti ta nagu otsustas mänge, siis enam ta nagu seda väga ei tee. Ja noh, ma ei tea, Bayern on üldse seal mingi täielik kaps aedet, kui nad ei saa ise ka ära, mis toimu peaks. Kuidas Vance Santiga rahul oled? Ma ei tea isegi. Ma lihtsalt pigem mul mõtlen see, et kas nad oskavad selle niimoodi nagu mängida, et see Harry Kane seal tipus on, et kas nad nagu, ma ei tea, kas nad oskavad, nagu vist ei ole väga siukene tiim, kes on harjunud ühe nagu tip mänge peale mängima. No, nagu see, nagu ka... Samas enne oli Lewandowski on ja... No nagu ka PSG niimoodi hullult alla ajas, vajus, et seal oligi taktikaline tiim, aga jah, ma ei tea, siis tuli kolm venda sinna ette, kes kelle peale nagu peaks mängima tegelikult, aga tiim ei osa niimoodi mängida, ma arvan. Aga tegelikult ma ei tea ka võibolla, mida ma räägin. Vincentile kirjutama. Dear Vincent. Hope this letter finds you well. Guardiola võiks ikkagi tagasi tulla. Saaks ära. Pep. Ma ei tea, mis Pep üldse teeb. Sit. Aa, ei. Pep on jumal noor venimine, jah. Nagu treenerite maailmas. Vana ta on. Pepp on 45 või? Ma olen ikka. Kurat, seda teab. On 50 või? 53 või? Kurat, hästi. Entsuklopeedia. Hästi säilinud. Ma ei tea, Peppil on nagu tehtud kõik asjad ei ole või? Tead ikka nagu. Kloppi tahaks olla. Pane nüüd üks. Kula vahelt. No sul või saad? Pane no, seal jah, peidu sama või? Järka mängutama sulu teise maha. Järgust ei tule. Teeme ühe mängu selle, kus paeme need speedid ja kõik asjad paeme peaksid maks ära. Siin mingis mängus, ma ei tea, kas siin ka vaata kuskil saab seda löögi nagu seda tõenäosust, et nagu värava löögi tõenäosust saab suurendada. Ehk siis põhimõtteliselt igasugune löök nagu pani kolli nagu väga fun oli mängida. Nüüd sai vähemalt sisse või nagu. Muidu jah, jäävad kas üksid 1-0 mängud. See tuim on vaadata nii. Jeesus Kristus, noh. Mängime ära selle palju nüüd. Tundub, et hoiad ära, noh. Ops, ops, ops. Veel ei tea veel. Teil on muidu palju esinemise tulemas hetkel või ei ole täiesti tühi? Ei ole tühi küll, aga. Ei ole tühi. Aga me ei viitsi neid teha ka austuselt iga palju. Me oleme võtnud ka selle 16 pluss ei tee enam, jah. Joone. Teeme pigem vähem. Et ei ole ühti 16 pluss, jah? Ei, kindlasti 16 pluss ei ole, jah. Mul mingile üritusele kirjutati, et tulge, et 5 miinust olet ka. Et 16 pluss ei taha siis. Ja siis ma ütlesin, et ei taha väga 16 pluss teha. Siis vastati, et siis mõttes ei taha 5 miinusega laivi teha. See on hea, vaata nagu... müügitöö, et vaata nagu lihtsalt mõtled välja, et kes veel tulevad sinna. Jah, me peast hakkad selle nagu keegi on nõus, siis ütled teisele venele, kuule, see bänd tuleb ka, et tegelikult äge nagu.
Jaa, et Kanye West tuleb, et noh, või sa ei peaks tulema. Peaks hakkama ära sebitama mingid artiste oma sinna kurbasesse, niimoodi, et on Dua Lipa ja... Dua Lipa ja põhimõtteliselt praegu Drake'iga käivad läbirääkimised, aga... Oh, mul on kusa tavast. Õnneks on saada läbi ka nii, et... Ah, no siis on... Petka. Ah, oota. Mis Peti... Sul ei ole nagu otselt vaja olla selle Peti jaoks siin. Ma ei ole. Pea panema. Okei, ta võidutab mulle. Võib minna. Tead küll juba, kus. Jaa, tean. No, Ungari võidab, no. Taad sellise Peti panema? Või. Mul tegelikult vahet üle, no. Pane viiki siis, kas või? Ei, kokku. Pane kodus Ungari hästi tugeva. Et isegi sellist panust ei saa, siis hullumeelset panust ei saa teha. No panna 198. Jätame kaks panka. Kuule, aga tore. Tänks, et tulite. Nee. Tänne võist kutsusite. Käime peldikus ja tulla laivi. Teeme laivi. Kuulab kivist triivu pastat ja... Saad, mis teil on praegu on Spotify's on kolm lugu, on top ühes või? Jah. Ma loodan vähemalt. Et on. Mis hästi, jah? Me siseneme ka jaanuaris ühe looga top 10-se, ilmselt esimesele. Tärgis oma release sinna plaanirigi. No vaatame, äkki saate meie top ühest ette. See on väga haige. Kõik, kes siin plaanivad läia, on mingid laule teha, siis ei ole mõte teha. Aga praegu tehke, jah. Ma olen vaadunud hetkel kõik, mis teised peale meie teevad, on suht flop on. Pole mõretu vist. Pigem on siit, jah. Kahju. Ei, mis kahju, no. Sellist testit me tahtsimegi. No, aga sellise me saime. Aga õnneks on see, vaata, et me kõigi... Me saame teha siikuse ringkaitse. Te ei lase kedagi muud sisse, kuni me tahame kedagi lasta sisse. Jah. Ütleme sõpradele, et hakkas muusikat tegema. Mida? Et ütleme sõpradele, et hakkas muusikat tegema, et võibolla saavad ka meie ringi sisse. No, üldiselt ei oska, jah. Ja kahjuks küll on. Nojah. Laiali siis, jah? Tõmmame laiali, jah? 17.21. Ui, 17.21. Võiks mul aeg nagu natuke. Ma ei tea, ma vist lähen ära. See laadidaadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad. Aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim ise ennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde. Siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unustva, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde. Siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unustva, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number.